Кун тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре пӗрремӗш республикӑн ача-пӑча клиника больницинче шӑла операци тумалли пӳлӗм уҫӑлчӗ. Пур енлӗн пулӑшу ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем валли окоп ҫуртисем хатӗрлеҫҫӗ. Ятарлӑ наҫилккесем ҫӗлеҫҫӗ. Йӑхра йӗкӗрешсем те пулнӑ, халӗ вара виҫӗрешсем. Ик ывӑлпа хӗр сыватмӑшран килне таврӑнчӗҫ. 2023 ҫул Раҫҫейре педагог тата наставник ҫулталӑкӗ. Чӑваш Енре ӑна телейлӗ ачалӑха халалланӑ. Кӑрлач уйӑхӗнчех республикӑра пурӑнакансене, уйрӑмах шӑлпа нушаланакансене Хальхи йышши медицина технологийӗсемпе усӑ курса хатӗрленӗ ҫӗнӗ операци пӳлӗмӗнче тӗрлӗ енлӗ сиплеме пуҫлаҫҫӗ. Ӑна паян республикӑри ача-пӑча клиника больницинче уҫрӗҫ. Эмел парса шӑл туйма пӑрахсан тӗрлӗ йывӑр операцисене пӗр кӑлтӑксӑр ирттерме май пур халӗ тухтӑрсен. Пӗчӗкскерсене кӗҫех йышӑнма пуҫлаҫҫӗ те ӗнтӗ республикӑри ача-пӑча клиника больницинче. Кунта ҫӗнӗ йышши медицина хатӗрӗсене вырнаҫтарнӑ, тухтӑрсене пур енлӗн ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтернӗ. Ку операционнинче эпир лартрӑмӑр чи ҫӗнни оборудовани. Кунта эпир шухӑшлатпӑр, ачасене, пӗчӗк ачасене шӑлсене чӗртме. Паянлӑха эпир пултаратпӑр чӗртме шӑлсене хӑрамасӑр, куҫҫульсӗр. Пӗчӗк ачасен харӑсах темиҫе шӑл юсамалла, вӗсене сывлӑх енчен хавшанӑскерсене пулӑшма тӗрлӗ йывӑр хӑнӑхтарусем пурнӑҫламалла. Ача-пӑча тата стоматологи сыватмӑшӗсем пӗрлешсе пурнӑҫланӑ ҫак проекта. Пулӑшу илес кӑмӑллисем черете ҫырӑнса хунӑ. Ҫулталӑкра 500 ачана йышӑнма палӑртнӑ. Операци тунисӗр пуҫне кунта реанимаци те пур. Йывӑртарах пациентсене тӳрех кунта васкавлӑ пулӑшу параҫҫӗ. Ҫакӑн пек операционнӑй Раҫҫей Федерацийӗнче темиҫе кӑна, темиҫе кӑна пӗтӗмӗшле. Питӗ пысӑк регионсенче те ҫакӑн пек операционнӑйсем ҫук. Мӗншӗн тесессӗн унчченхи самантра пирӗн паянхи законодательствӑра ҫакӑн пек операционныйне, ҫакӑн пек стационарсенче тума май ҫук, мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫак ОМС системине кӗмен унччен. Ачасене валли эпир питӗ лайӑх мелсем туса паратпӑр. Ҫак мелсем пирӗн вот ҫӗнӗ ҫулта, ачасене халалланӑ ҫулта уҫӑлни те ман шутпа питӗ паллӑ япала. Ҫак проекта хута яни республикӑри медицинӑшӑн пысӑк ҫитӗнӳ, терӗ Чӑваш Енӗн сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Сивӗрен ҫӑлӑнма, яшка, пӑтӑ ӑшӑтма, шыв вӗретме пулӑшмалла. Окоп ҫуртисемпе ҫакна пурнӑҫлама пулать те. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн Ҫӗнӗ Шупашкарти уйрӑмӗн хастарӗсем окоп ҫуртисем хатӗрлеҫҫӗ, ятарлӑ наҫилккасем ҫӗлеҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене пулӑшасси кашнин тивӗҫӗ теҫҫӗ вӗсем. Ятарлӑ ҫар операци пынӑ вӑхӑтра Алина Сотникова ӗҫсӗр ларма пултарайман. Тӑшмансемпе ҫапӑҫакансене пулӑшма тӗллевленӗ вӑл. Ҫавна шута илсех хваттертех окоп ҫуртисем тума пуҫланӑ. Картон положили в вертикальном положении, чтобы парафин пропитывался полностью, чтобы там сухой картон не оставался и долго горел. Алина сӑмахӗпе окоп ҫуртисем сахалран та 4-5 сехет ҫунаҫҫӗ. Вӗсем чи малтанах ҫутӑпа тивӗҫтереҫҫӗ. Окоп ҫуртипе яшка, пӑтӑ шӑтма, шыв вӗретме тата ӑшӑнма пулать. Алина Сотникова окоп ҫуртисене чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнченех тӑвать. Хальлӗхе 1400-е яхӑн ҫурта салтаксем патне ҫитнӗ. Алина тус-юлташсене те ырӑ ӗҫе явӑҫтарать. Эпирсем темех тӑваймастпӑр, но ҫав окопсенче ӑшӑнмалли хӑйсене апачӗсене ӑшӑтмалӑх тума свечасем тума пултаратпӑр. Ҫавӑнпа эпир вӗсене пулӑшас тесе шутларӑмӑр. Банкӑсем пуҫтарса эпир свечасем заливать туса вӗсем окопсенче ан шӑнтсӑр тесе, выҫӑ ан лартсӑр тесе пӗрмаях вӗсен ҫимелли апат пултӑр тесе пулӑшас тесе шутларӑмӑр. Шӑвӑҫ савӑтсене ырӑ ӗҫ тӑвакансем паллакансенчен пуҫтараҫҫӗ. Хӑйсемех тасатаҫҫӗ, ҫӑваҫҫӗ. Ӑвӑсне вӗсем малтан хӑйсен укҫипе туяннӑ. Халӗ ырӑ ҫынсем те пулӑшаҫҫӗ. Шупашкарти усламҫӑ, сӑмахран, пӗр тонна та 300 килограмм ӑвӑс туянса панӑ. Окоп ҫуртисем тӑвакансене Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн Ҫӗнӗ Шупашкарти уйрӑмӗ те тӗрев парать. Вӗсене шӑвӑҫ савӑтсемпе тивӗҫтерет, ятарлӑ пӳлӗм уйӑрнӑ. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн Ҫӗнӗ Шупашкарти уйрӑмӗн хастарӗсем «Лента» предприятинче те ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене явӑҫтарма предприяти ертӳлӗхӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти уйрӑма пуҫарупа тухнӑ. Кунта волонтерсем наҫилккасем ҫӗлеҫҫӗ. Ку фабрикӑна эпир кашни кун килетпӗр. Тунти кунтан пуҫласа эрне кунччен сакӑр сехет ӗҫлетпӗр. Ҫак ырӑ ӗҫе тӑвас килет. Хамӑр алӑпа тунӑ носилкӑсене вӗсем унта кирлӗ пулаҫҫӗ пуль те. Кирлӗ ан пулччӑрах ӗнтӗ, паллах, йывӑр, но анчах та ырӑ сунса тунӑ носилкӑсем амансассӑн та хӑвӑртрах сывалмалла пултӑр. Наҫилккасем ҫӗлес ӑсталӑха хӗрарӑмсем фабрикӑрах алла илнӗ. Кашни ятарлӑ ӗҫ пурнӑҫлать: касаҫҫӗ, ҫӗлеҫҫӗ, тасатаҫҫӗ, пуҫтараҫҫӗ. Кунта вӗсене кӑнтӑрлахи апатпа та тивӗҫтереҫҫӗ. Фронтпа тыл пӗр тытӑм пулсан анчах тӑшмана парӑнтарма пулать. Ҫакна тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ те Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн Ҫӗнӗ Шупашкарти уйрӑмӗн хастарӗсем. Ҫӗнӗ Шупашкартан республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Бахтияр Велиев. Кӑҫалтан тӗш тырӑ федераллӑ патшалӑх информаци системине кӑтартусене кӗртме пуҫлаҫҫӗ. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫакна пӗрчӗллӗ культурӑпа ӗҫлекенсем хӑйсен ирӗкӗпе тума пултараҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вара кӑтартӑва пурин те ҫирӗп йӗркепе пурнӑҫламалла пулать. Кӑҫалтан пӗрчӗллӗ культурӑпа ӗҫлекенсем пурте ҫӗнӗлӗхе йышӑнаҫҫӗ. Ҫӑнӑх, кӗрпе тата ытти продукци пирки пӗлтернине системӑна кӗртмелле. Услам ӗҫне йӗркелемелле, кирлӗ хутсене хатӗрлемелле, ӗҫлемелӗх пур. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ку эрне пуҫламӑш тӗлне системӑра тӗш тырра тирпейлекен 801 тавар партине йӗркеленӗ. Вӗсем ҫине кирлӗ хутсене йӗркелеме пуҫланӑ та. Паян яваплисем ҫак системӑпа мӗнле ӗҫлемеллине вӗрентеҫҫӗ. Кӑтартусене кӗртессипе йывӑрлӑхсем сиксе тухсан е ыйту пулсан хӗрӳ линие шӑнкӑравлама пулать. Унӑн номерӗ сакӑр сакӑрҫӗр икҫӗр аллӑ сакӑрнӑ пиллӗк утмӑл тӑваттӑ. Чӑваш Ене шартлама сивӗсем ҫитрӗҫ. Паян Шупашкарта термометрсем 34 градус таран аннӑ. Районсенче унтан та сивӗрех. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх раштав уйӑхӗн 11-мӗшӗнчен ӑшӑтать. Шкулсенче каникулсем вӗҫленеҫҫӗ, ҫавна май пӗлӳ ҫурчӗсенче еплерех вӗренесси пур ашшӗпе амӑшне те канӑҫсӑрлантарать. Республикӑри вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министерстви ачасем сивӗ кунсенче мӗнле вӗреннине пӗлтерет. Сивӗ кунсенче республикӑри вӗрентӳ учрежденийӗсем малтанхи йӗркепех ӗҫлеҫҫӗ. Ачана шкула ямалла е ҫук, кӑна ашшӗ-амӑшӗ хӑйсем татса параҫҫӗ. Шартлама сивӗсем пулнипе Вӗренӳ министерстви пӗлтерет. 25 градус сивӗ пулсан пӗрремӗш-тӑваттӑмӗш класс ачисем, 26-29 градус сивӗре пиллӗкмӗш-тӑххӑрмӗш класс ачисем, 30 градус ҫитсен вуннӑмӗш-вунпӗрмӗш класра вӗренекенсем килте юлма пултараҫҫӗ. Чылай шкул каникултан ыран тухать. Шартлама сивӗ тӑрсан та уроксене чарса лартма чӑрмав пулмалла мар. Ҫак вӑхӑтрах пур вӗрентӳ учрежденийӗсем ӗҫлеҫҫӗ, уроксем иртеҫҫӗ. Килте юлнӑ ачасем валли уроксем дистанци мелӗпе иртеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Павел Ритков. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн министерствин пресс-служби пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 24 ҫынна тӑм илнӗ. Тухтӑрсенчен пулӑшу пилӗк ҫын ыйтнӑ. Амбулаторире 11 ҫын сипленет. Республикӑра пурӑнакан сакӑр арҫынпа хӗрарӑмӑн пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Йывӑрлӑха лекнисен йышӗнче ҫитӗннӗ ҫулхисем. Тухтӑрсем шартлама сивӗ ҫанталӑкра ҫынсене килте ларма сӗнеҫҫӗ. Выҫӑ варла йӗпе тумпа ҫула тухасран асӑрхаттараҫҫӗ. Пӗр хускалми урамра тӑма хушмаҫҫӗ. Ҫиелтен тум илнӗ пулсан ӗнтӗ часрах ҫиелтен ӗнтӗ пиҫ-ҫӑмарти, сӑмса, ӑшӑ сывлӑшпа, ӑшӑ алпа ӑшӑтмалла. Если енчен те таврӑн шӑнса кайнӑ пулсан ҫав ҫынна пӳлӗме кӗртмелле, ҫав аллисене, урисене чӗркемелле ӗнтӗ шарфпа или одеялпа Кайран больницӑна ӑсатмалла. Мускавра пурӑнакан пӗр ҫемье Ҫӗнӗ ҫула Красноармейски районне килнӗ, лавккана ҫул тытнӑ. Урине пӗри пушмак, тепри калуш тӑхӑннӑ. Вӗсен автомобиль аккумуляторӗ сӳнсе ларнӑ. Ҫырма урлӑ ҫуран каҫнӑ чухне иккӗшӗн урисене те тӑм илнӗ. Шупашкарти вокзалта вара пӗр студент ӳсӗрле алли-урине шӑнтнӑ. Теприсем ачисене садике алсишсӗр леҫнӗ чухне сывлӑхне хавшатнӑ. Тухтӑрсем пурне те йышӑнаҫҫӗ, пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ, юн тымарӗсене ӑшӑтакан шӗвексем яраҫҫӗ. Ҫапах та республикӑра пурӑнакансене асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Артемьева, Игорь Зверев. Ача ҫурални – телей. Ҫӗнӗ кайӑк килни кил-йыша пысӑк савӑнӑҫ кӳнӗ. Халӑхра арҫын ача ҫуралнине ылтӑн, хӗрача пулсан кӗмӗл тупнӑ тесе каланӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Гуменюксен ҫемйи вара тӳрех икӗ ылтӑнпа пӗр кӗмӗл тупнӑ. Вӗсене саламлама пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ президент перинаталь центрне ҫитрӗ. Иртнӗ ҫулӑн юпа уйӑхӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти Катерина Гуменюк виҫӗ ача амӑшӗ пулса тӑнӑ. Шӑпӑрлансем ҫут тӗнчене 28 эрнерех килнӗ. Вӑхӑтсӑр ҫуралнипе ачасен йывӑрӑшӗ пӗр килоран та сахалтарах пулнӑ. Артемӑн виҫи, сӑмахран, 885 грампа танлашнӑ. Ҫуралнӑ хыҫҫӑн ачасене тӳрех медицина пулӑшӑвӗ панӑ. Паянхи кун савӑнӑҫлӑ кун темелле. Ҫак виҫереш ҫуралма пирӗн центрта 22-мӗш эрнерен пӑхма пуҫланӑ вӗсене. Пирӗн центрта пысӑк технологиллӗ пулӑшу пур. Опытлӑ врачсем чылай ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӑхӑтсӑр ҫитнӗ ачасене ҫуралма пулӑшӗҫ. Вес йӗркеллӗ хушса пычӗҫ. Халӗ Артем 2 кило та 766 грамм таять. Ват аслашшӗн аллинче тӗпренчӗк хӑйне аван туять. Унӑн шухӑшӗпе Артем ӳссен хӑйӗн пек танкист пулать. Миша – тухтӑр, Вероника вара – директор. Мӗнле калас, хуть те мӗнле пулсан та вӗсем пурте пирӗн, пирӗн вӗсене ӳстермелле, вӗсемпе савӑнмалла, пысӑк ҫынсем тумалла. Пурнӑҫ малалла пырать. Пирӗн йӑхра ку пӗрре пӗрремӗш мар, пирӗн йӑхра тӑвансен йӗкӗрешсем пулнӑ. Йӑх пирӗн пӗтмест, йӑх пытӑр малалла. Артем, Михаил тата Вероника виҫӗ ҫӗнӗ кайӑк ашшӗпе амӑшӗшӗн кӑна мар, ҫывӑх тӑванӗсемшӗн те пысӑк савӑнӑҫ. Президент перинаталь центрне вӑхӑтра лекни ман ачасене пурнӑҫ парнелерӗ, пӗлтерет амӑшӗ. Уншӑн вӗсене пысӑк тав калать вӑл. 21 ҫулта центрта 25 хут виҫӗреш тата пин ҫур ытла йӗкӗреш ҫуралнӑ. Иртнӗ ҫулта кӑна сыватмӑшра пӗчӗк виҫеллӗ 70 ытла ачана сипленӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Георгий Кривошеин. Ҫӗнӗ ҫул уявӗ хыҫа юлчӗ. Унта та кунта ҫӳп-ҫап ещӗкӗнче ӗнер ҫеҫ ҫемьене капӑрлӑхӗпе савӑнтарнӑ чӑрӑшсем выртнине курма пулать. Чӗр чунсен тусӗсем ҫапла тума васкамалла маррине палӑртаҫҫӗ. Хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫланӑ ешӗл йывӑҫ тата та усӑ пама пултарать. Шупашкарта пурӑнакансенчен нумайӑшӗ ача-пӑчана савӑнтарнӑ ырӑ шӑршӑллӑ чӑрӑшсемпе хырсене контейнера кӑларса пӑрахма та кирлӗ маррине пӗлеҫҫӗ. Шупашкарти Николаев ячӗллӗ паркра вырнаҫнӑ чӗрчунсен кӗтесӗнче симӗс лӑсӑ йышӑнаҫҫӗ. Илсе килекен чӑрӑш ешӗл пулмалла, типсе кайни хими хутӑшӗсемпе сапнине илмеҫҫӗ. Вӗсене кашни кун вунӑ сехетрен пуҫласа 18 сехетчен йышӑнаҫҫӗ. Ешӗл йывӑҫа кӑрлач уйӑхӗн 11-13-мӗшӗсенче пухаҫҫӗ. Ковчег чӗрчунсен кӗтесӗнче чӑрӑш малалла та ыр кӳрет. Лӑсӑлла йывӑҫа апатри витамин хутӑшӗ пек параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне чӗрчунсем тӑракан вырӑна ӑшӑрах тума та кирлӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.